Ja mal das so, sie sagt, das sind gar nicht, da passe ich jetzt sie gar nicht mehr, ja, da ja schon mal, ja, nicht mehr nicht. Ja, sonst sag ich, ich was über mich, ich weiß nicht. Wow. Каждый день чужие дамы, твою супругу и курва черно въебана. Вот что у нас чака. Подри! А вы мало на чукор? Если не купит пичу. Твою черную пичу. Я не гусь, но я не гусь. Что мы крадут? A jaký život já mám s ním? A ty kurva! On má a mě já to ty. 500 korun! Budeš mať pitu! Pár bezdy! 500 korun! 900 tisíc! 500 tisíc! 500 tisíc! Ty čo si mi kúkel? Tak už řekl, že dá jeden do krta. No, kde mu dá být bodákom? Je! Já prejmen 10 korun, mě je to jedno. Ty kurva! Jedna! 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 500 korun! Budeš mať piťu! Pár bezdy! 500 korun! 900 tisíc! Vyťaťte si! No ja idem o takto preč.